Og þá erum við komin hingað aftur og þeir eru komnir hingað forsætisráðherra og formaður Samfylkingarinnar, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Í ræðunum hérna í kvöld mikið talað það sé lítil samstaða í ríkisstjórn, það sé málin séu lögð fram í ófriði, hér sé meirihlutaræði og gerræði. Ekki bara svolítið til í því? Áttu vona ég svara þessu játandi. Nei, það ekki til í því. Í fyrsta lagi þá það ekki fyrir stjórnarandstöðuna að greina hvernig samstæðan í ríkisstjórninni, enda textinni ákaflega illa til í því. Samstæðan í ríkisstjórninni ákaflega góð, eins og við sjáum á því að við erum að klára hér einhvert árangursríkasta þing síðari ára ef ekki áratuga, ef við förum yfir stöðuna eins og hún lítur út núna. Í öðru lagi þá auðvitað ágreiningur mál í þinginu. Það ekkert nýtt. Hins vegar hafa ekkert verið sérlega mörg ágreiningsmál núna. Það hafa verið 2-3 tiltölulega stóra ágreiningsmál núna á lokasprettinum, en þar fyrir utan eru langflest mál afgreidd hér í sæmilegri sátt, jafnvel bara í fullkominni sátt. Svoleiðis að þetta svona eitthvað standardprógram sem menn þylja upp í lok þings, en við látum það ekki trufla okkur, enda miklu betra að hlýða á slíkt prógram heldur en einhverja raunverulega gagnrýni á störf ríkisstjórnarinnar, enda hún ekki til. Það skorti algjörlega í ræðu stjórnarandstöðunnar einhverja raunverulega gagnrýni á eitthvað sem ríkisstjórnin hefði ekki staðið sig í. Sigmundur Davíð, en hvað þýstist þá þær hugmyndir að mál séu betur undirbúin áður þau komi hingað fram og séu ekki lögð fram í svo miklum ófriði eins og mörg mál hafa verið gerð? Já, langflest mál hafa ekki verið lögð fram í ófriði eins og ég nefndi áðan. En það ekki hægt að gera ráð fyrir því að það sé samstaða milli stjórnar og stjórnarandstöðu öll mál í þinginu. Þá væri óþarfi að kjósa, þá bara væru menn sammála málin yfir höfuð. Það hafa verið nokkur mál eins og ég nefndi sem að menn hafa ekki verið sammála Hins vegar hafa langflest mál verið afgreidd í friði og þau sem að menn hafa ekki verið sammála það verður leyst úr þeim á einn eða annan hátt.